teeme ikka ühe veel. Kõigepealt. Kasum. Nii, võtame jälle selle, millega me neljandat korruselt alustame. Nii, võtame endale mõned head scrollid ka kohe alguseks. Siit me ei saa midagi enam osta, siin on kõik upgradeid juba kalliks läinud, aga ma arvan, et ma võtan endale mõned niisama scrollid ka, äkki joppab. Väga nummi. See viimane ei olnud hea scroll. See on huvitav relv, aga see on väga aeglane. Sellepärast ma seda praegu ei võta. No nii, hakkab peale. Ai. Lapsenaga, mina olen sama habras kui ennegi, aga nüüd on... Oi, sa kurat! Aga nüüd on... Vainlased on natukene kõvemad. Peaks üksteisele ammu juba elektrit olema andnud. Kas sa saad? Ja aga see ei ole veel kõik. Nii. Õnneks ma ei ole vahepeal väga palju kuldnaisiga mänginud. Muidu ma praegu loodaks selle peale, et... Aa, meil on siin üks jäärakene. Loodaksin selle peale, et saab igale poole selle harpuuniga minna. Vahepeal mängisin tükk aega ainult temaga sellepärast, et see kulla kogus, mida temaga sai, oli ikka väga muljetavaldav. Ja siis ma harjusin ära, et oled nagu Lara Croft ja... Kütad mööda kõrgusi ringi. Aisa kuramus. No jah, samas elektriga harjub ka väga, väga mõnusasti ära. Ja siis tunned ennast väga, väga alasti, kui see särt sulasta. Kõtt! Oi sa kurat! Kas sa saad? Nii, vaatame üle, ega ei ole mõnda lifti šahti kuskil, mis annaks meile lisanoodi kuskilt. Ei paista. Ah jah, pommi mul ka ei ole praegu. No teeme siis küpsetamist. Ah, need ei ole uusi vennad, need on nuja vennad. Kes neil siin all veel on? Ah, teie!
anna sinki. Midagi head ei ole. Aga siin ei. Nii, neid ma ka ei võta. Nii, kus on uks teise mooduli küljes? Ei, mitte see uks, see uks. Oh jaa, sinki, sinki. Need kivipallurid on ilmselt all, ma juba kuulen. Ja. Ahaa, mul viskas väikse fööniksi välja nüüd siit. Ot, aa, sattusin nii ruttu kohe liftikambrisse. Aga praegu ma ei taha veel minna üles, ma tahan veel teistes tubades ka käia. Nii, tšekime. Seal on uks, jah. Kas sinna või sinna? Lähme sinna. Sinna on raskem ligi pääseda. Või noh, mis on raskem aga? Siin peab ette vaatama, et põrandale ei astu. Sinki. Aha! Saite. Nii, nüüd enne, kuna selle toaga ma sain nii ruttu ühele poole, siis ma natukene molutan. Nüüd, et mul see särtsupall jõuaks ennast ära laadida. Ma olen mõnikord niimoodi jooksnud kohe järgmisesse tuppa ja kui skill alles laeb ja siis on sellest palju paha sündinud. Vaat, nüüd ma tegin täpselt seda, mida ma rääkisin, et ei tohi. Ma arvasin, et ta oli juba laetud, aga ei olnud ühtegi. Jää siia kinni. Oi, sa kurat. See oleks küll nöök. Selle kuldnaise harpuuniga mul on õnnestunud lasta ennast kaardi pealt välja. Et hakkasin hüppama lae alla ja ta ilmselt tõmbas tekstuurist ennast läbi ja siis ma sattusin kaardivälisele alale, mis on alati väga lõbus. Mul vist õnnestus ilma suurema hädata tagasi saada tookord. Kõrbe raisk. Ja sina ka kõrbe raisk. Rae muna. Nii,
mis meil siin nüüd on. Ma üldse ei tahtnud praegu alla hüpata. Ah, väga hea. Singikene kulub ära. Haha! Nii, aha, siin on mõlemad uksed seal seinas. Ja jälle ma pean natukene munema. Muidu ma lähen ilma laadimata skilliga uude tuppa. Nii, vaatame. Aha, siin on need keerutajad tüübid. Vasaraheitjad on siin. Tegelikult see keskkonnakujundus on hästi, hästi äge, et tasub võtta aega kultuuriväärtustega tutvumiseks. Eelistatavalt siis, kui keegi ei tulista või ei salva. Oh, vaat, saime kohe basuukad maha võtta. See oli nüüd hea. Ja nüüd olen täpselt selles kohas, kus ma esimese video alguses olin. Mul on siin mingi konnakesed. Ai, sa kurad, seal on džinn ka. Oot, kas ma võtsin džinni maha praegu või? Ma ei näinud. Kukkusin serva pealt alla. Vist võtsin. Ei, kõtt. Kulla järele ma jooksen nii ruttu sellepärast, et kuld kaob natuke saa pärast ära. Oh! Vaat see mul alati meeldib, kui on nagu hunnik onnesid koos ja siis lased elektrit natukene. See on selline primitiivne lapsik rõõm. Nii, kus kaugel me oleme? Aha, läheme sinna tuppa tagasi ja siis läheme teise. Ai, ja muidugi särtsub palju laeb alles. Aga siis võtame oppis selle, et sellega saab nagu ots... Ai! Ai, pergele! No jah, siin oleks nüüd vaja seda... harpuuni. Ma arvan, et ma ei tee seda ära, aga noh, proovima peab. No jah, perses. Ai, nüüd oleme happe sees ka veel. Fui! Muuses selle jaoks on jälle üks väga nunnu scroll, mille nimi on minu trolli jalad. Et kui sa... kui sul see scroll on küljes, siis sa põhimõtteliselt oled igasugustele keskkonnamõjudele immuunne. Et siis sa saad igasugustest lõksutubadest niimoodi põhimõtteliselt läbi kahlata, et nagu ei piuksu ka. Ühesnäk ongi terve korrus tehtud. Vaatame nüüd. Noh. Jah, hüppa. Hüppa, jookse, hüppa. Ja nüüd keldrisse. Veel. Jah. Vaake. No nii, elu võiks natuke rohkem olla, aga pole paha. Ah jaa, mul on ju see... kehva scroll, mis teeb selle skilli laadimise pikemaks. Sellepärast ma olen nii hädas siin vahepeal. Mis meil siin on? Aha. Kes see siin tulistab?
Oo jaa, ma lasinki. Aha, ülemine korrus. Hästi. Ega ma ei tule sinna sama tasapinna peale teiega. Okei, tulen. Need said kuidagi vähe kõrgesti surma. Mõnikord on nendega rohkem tegemist. No, kummale poole läheme? Läheme siia. Kirstutuba. Ai. Nii. Raha, sinki. Mõnna. Nii, selle korruse peal on veel üks uks. Ja muidugi ma keerasin valele poole. Jah, nii siin. Veel üks kirstutuba. Okei, ma ei kurda. Mõnna. Nii, nüüd mul oleks võimalus võtta... Jah, aga ma arvan, et ma jään siiski... Selle juurde. Selle pärast, et sellega ma saan lähedalt niimoodi kütta lihtsalt. Nii, mis meil siin on? Särtsu kõigile, ma ei suuda sihtida praegu. Säh sulle! Nii, enne kui sink ära koob, jah, väga hää. On õnnestunud elu natukene täis saada vahepeal jälle, see on nunnu. Vaatame üle. Seal poolt ei saagi enam kuhugi minna, nii et hea valik, hea valik. Kõigepealt paneme uudjama ja siis vaatame edasi. Vaat nii, sinu küpsetame ära. Paasani praad! Kirstu kontrolli ka. Siin vist ei olnud platforme. No nii, kuhu nüüd edasi? Kas sinna või sinna? Nüüd ei näe, kas see... See ei ole vist treppiruum. Aga see ka ei ole. Okei, lähme siia kõigepealt. See vist siiski on treppiruum, mul nagu tuleks ette. Kobra praad. Kobra kai. Ja see on treppiruum. Ja selle eest väga väike treppiruum. Sarnase põhiplaaniga või noh, nagu... Sarnase foeega on teist tüüpi treppiruum ka, kus on nagu hästi palju soppe ja hästi põnev. Aga noh, seekord siis lihtsamalt, mis see oli?
vaat see oli see, millega mind praegu lasti, see oli minu arust see sama relv, mida ma korruse alguses ei võtnud. Eelmise korruse siis. Ma sulle tulistan. Urat. Väga hea, et siin kukkumistämmi ei ole praegu. Muidu ma läks üsna lööma. Ah, siin on keegi veel. Nii, ai, mingi diskopall jookseb. Vaatame, kas siin on äkki mõni alumine korrus ka veel. Ah, sina! Sind ma ei karda. Nii, kuhu me siit edasi saame? Aha, siit me saame tagasi sinna, kus me olime. Tähendab, ma võin minna julgelt järgmisele korrusele. Korrus. Kuna tegu on püramiidiga, siis korrused lähevad järjest väiksemaks. Ei, siin võtame kohe selle. Hakkame kütsatama. Ei, mingeid kalkuneid. Kes sina oled? Ai, need väiksed värdjad. Need on siuksed väikesed ja vastikud sellepärast, et nad sibelevad hästi ruttu ringi ja neil on halb pihta saada. Laseme aga järjest palmi. Ma loodan, et mul kedagi selja taga ei ole. Nii, kas on hea scroll või halb scroll? Ohoho, nii ja naa. Ütleme nii, et sa ei taha vaenlase lähedal olla, kui ta surma saab. Aga samas, kui sul on näiteks portskonnasid ühes koos, siis selle scrolliga saab väga palju nalja. Saab. Vaatame. No lähme siia. Ei, laeme. Vaatame, mis meil nüüd on. Ah, see, kurat, see on ju... Ai, oleks pead lugema. Sellest toast oleks saanud lihtsalt väga kirstu, kui ma oleks need tüübid ilusesti maha võtnud. Aga hakkasin kiirustama ja läks asi perse. Ah, see on trepiruum. Hohoho! Ma saan kedagi siit vahelt kätte. Aa, ma peaksin teid siit vahelt läbi saama küll. Jaa, ai, aga ma tahan liha. Ma pean ikka sinna ise minema. Nii, hoiame aubakniku kaugusesse. Aga liha ei tasunud ennast ära hetkel. Oleks jätnud.
oleks samasse olukorda välja jõudnud, aga no kuidas sa jätad nänni maha? Nii ei saa ju. Perse küll. See tuba oleks iseenesest lihtne olnud. Nii. Paneme siis kolmandale korrusele. Nii. See on ainult kirstutuba. Okei. Okay. Scroll. Okei. Okei. See on hea. Saaks nüüd liha ka, siis oleks nagu eriti nups. Välja. Okei, okay, lähme liftiga tagasi. Põmm. Nii, praegu lähme tagasi algusruumi, foyesse. Kas sa saad? Ah, õige, jah. Need ju plahvatavad. Hoiame eemale. Oh, sellest pääses kergelt. Suhteliselt. Siin pole ole midagi. Läheme siis siia poole. Ai, ei, ma ei tohi praegu pihta saada, mul ei ole eriti elusid. Ai, saab perse. Okei, saame hakkama. Pekki! Ja ma pean eest ära jooksma, sellepärast, et ma ei jõua muidu laadida ja ta ei ole risk plahvata. Siin on... Vaat, nüüd võtame selle. Sellepärast, et kui ma ei eksi, siis järgmine on 7. korrus. 7. korrusel on hea, kui on kuule. Kus ma nüüd omadega olin? Okei. Okay. Nii, siia... Ja alla tagasi.
Ai, mulle need elunumbrid ei meeldi. Jah, kõik sink mulle. Tema puhul on hea, kui sul on mingi asi, mis siin teeb vähem haavatavaks, mida mul praegu ei ole. Sellepärast, et siin varem või hiljem sa saad tämmi. Ah! Ja nii ongi. Võt niisugune lugu. No, nüüd ma küll rohkem ei lindista. Võtame... Poeme sarkofagist välja. Viskame päikese kätti siruli ja ongi kogu moos. Niisugune mäng siis. Aitäh vaatamast!